Hello? Hello, wrong number. Oh, wrong number. Wrong number pen he chingkiji pu. Phone pilo, wrong number. Wrong number pute pisi deng nangpo? Phone ring pute deng ai po he. Phone ring pute phone dengji te pilo dengpo ke? Pi arakam si dak phone nanglo lo? Ne hem, ne phone, ne ning ha linglo linglo po. Nang phone tong lo ma? Hu, joklu mene. Phone si nanglo chot bo, nangchingkidun non. Phone ke kachingki aphan si kenam nangkelo bo. Nephan an lake nangkelo thek ke. Dak hem atum ta nangki abang ave. Inut monit phone nanglo pute the the ning chingkidun me bo, ne ning arjang chadi meme. Nang private girlfriend nangthek-ok ma? Pini ke phone si nanglo, penap ke hem vangsi dating lemang kathang thelo bo. Koson amonit mati nang he, ili serious lam chethan ta. To, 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 pi a-serious lam nangchethan non, ne ta nang-arjudun ding la. Ne hem ethan atu pen ani chuche Terang hem edam pen. Bonghom Terang aphan ne chini bo. Ha? Komat Bonghom Terang lo? Monit kelu ta ko Bonghom Terang aphan chinine ma? Pi ansi kelu lo? Hei, kelu nangpuri. To, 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 nangthan thu nang ko. Anke hala Bonghom Terang hem kam klem arloso ta tuve gari driver along kadunjui ta. Kalang ma, kosonsi kadunjui lo ko? Pilo koson ma ke, there mana bang hem alam nang-arjudun thap re. Bang hem alam nang-arjudunsi kalang ma, kalang ma. Therak re bon. Therak ring ring re ke, matong phone nangkelo ne. Wrong number pute pisi nangdeng nangpo? Bilang. Ha? Malom aphi nangchinine ke phone nangdeng thap re, nang disturb thap re. Bilang. Ha? Video lang-ik mesen te comment, like, share pi-ik tha. Lapen subscribe abang ke nanglitum tengne masi tengne-ik ri de. To mo chetong thu-ik nang. Kardom. Kardom.